Wel, un o'r pethau nath apelio sy'n fwyaf efo Ysgol y Gymraeg yng Nghaerdydd yn benodol oedd bod yna gymaint o fodela modern yma, fatha tafodieitheg, sosiaethyddiaeth, technoleg iaith. Mae'n neis gallu astudio hanes y Gymraeg, hanes y llenyddiaeth a astudio Gymraeg yn y sefyllfa bresennol. Nes i ddewis Ysgol y Gymraeg yng Nghaerdydd oherwydd y staff cyfeillgar oedd yn gwneud i mi deimlo yn hollol gyfforddus â'r gartrefol yma. A hefyd mae'r cwrs yn hollol unigryw i bopeth arall sydd ar gael yng Nghymru. I fi, mae astudio Cymraeg yn bwysig mwyn archwilio hunaniaeth a dod i ddeall pwy ydyn ni fel cenedl a deall yn hanes ni a'r pethau sy'n bwysig a sy'n neud ni'n arbennig fel gwlad. Mae Ysgol y Gymraeg yn darparu llawer o gyfleoedd i gymdeithasu, felly roedd noson gwiz adeg Nadolig, oedd hwnna dipyn o sport. Roedd hefyd stomp yn cael ei gynnal, a hefyd noson gyrfaoedd yn ddefnyddiol iawn. Oedd cyfle i ni gael siarad gyda darpar gyflogwyr, a nhw'n dweud wrthon ni pa fath o sgiliau nhw'n edrych amdan, a sut gallen ni wedi hynny rhoi ein sgiliau ni ar waith. Wel, un o'r pethau nath ddysgu i fwyaf pan ddes i yma oedd pa mor hawdd ydi o fyw drwy Gymraeg yma. Dych chi ddim yn tueddu gysylltu Caerdydd sydd yn ddinas mor fawr hefo Cymreictod, ond mae'r naws Gymraeg a Chymreig yn y ddinas yn anhygoel. Mae profiad Cymraeg anhygoel i gael yng Nghaerdydd a dweud y gwir. Rydyn ni yng nghanolbwynt Cymru yn amlwg y brifddinas. Mae tipyn o gyfleoedd yn gymdeithasol o ran tafarnau, mae tafarnau Cymraeg, mae clybiau nos Cymraeg, ond hefyd arwch o draw y celfyddydau, mae theatr y Sherman, a mae dych chi nosweithu comedi, mae cymaint o bethau yn mynd mlaen yng Nghaerdydd trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r Gymraeg yn hanfodol i ni fel gwlad, dyna beth sy'n gosod ni ar wahân a dyna beth ddylen ni fod yn dathlu ac arddel.